À 77 ans, Patrick Balkany a cessé de se taire. Après des années de silence, de regards fuyants et de phrases polies, l'ancien maire de Levallois a choisi de parler. Non pas pour se justifier, ni pour accuser, mais pour exister autrement. Ces mots, posés avec lenteur, semblent venir d'un autre temps, celui des vieilles loyautés, des amitiés forgées dans la lumière des campagnes présidentielles. En évoquant Nicolas Sarkozy, il ne cherche pas la polémique. Il semble plutôt vouloir conjurer le fantôme d'une époque où le pouvoir se vivait comme une fraternité sacrée. L'entretien commence simplement, presque banalement. Mais dès les premières phrases, on sent que quelque chose se fissure. Dans la voix de Balkany, il y a cette gravité des hommes qui ont tout connu, le faste, la gloire, puis la honte. Il parle de prison, de solitude, de temps étirés. Et à travers ce miroir brisé, il parle aussi de Sarkozy, de ce qu'il presse pour lui, de ce qu'il redoute. Rentrer en prison, ce n'est jamais rien, dit-il. Ce ton, ni accusateur, ni défensif, frappe par sa sincérité nue. Il ne se pose plus en bouclier ni en allié, mais en témoin. Le regard dans le vide, il laisse tomber des phrases qui pèsent lourd. Il faut s'y préparer dans la tête, sinon on ne tient pas. Derrière cette simple recommandation se cache toute une philosophie du désenchantement. Balkany sait ce que signifie perdre sa liberté, sentir le monde s'éloigner, les amis se taire. Il en parle comme d'une traversée du désert, une épreuve qui dépouille de tout sauf de l'essentiel. Et dans ce dépouillement, il trouve une forme de paix étrange, presque apaisée. Pourtant, son discours n'est pas celui d'un homme résigné. Il garde cette flamme vive, cette ironie tendre qu'on lui connaissait. Il évoque Sarkozy non plus comme un président, mais comme un homme. C'est un roc, il tiendra. Ce mélange de respect et de pitié donne à ses propos une dimension profondément humaine. Entre les lignes, on sent un adieu. L'adieu d'un compagnon de route à celui qui, autrefois, symbolisait l'ambition et la victoire. Quand la caméra s'éteint, le silence de Balkany devient encore plus fort que ses mots. Ce silence-là, celui d'un homme qui n'a plus rien à prouver, résonne comme une confession tardive. Dans un pays où les figures publiques s'effacent derrière les communiqués, il ose encore parler avec son cœur, quitte à trembler, et c'est peu être là dans cette fragilité assumée que réside sa dernière grandeur. Il fut un temps où Patrick Balkany et Nicolas Sarkozy semblaient indissociables, deux hommes d'une même trempe, unis par la conquête, le goût du pouvoir et une fidélité affichée comme un étendard. Dans les années 1990 et 2000, leur duo incarnait la droite triomphante. Sarkozy, le stratège, l'homme d'État pressé, Balkany, le terrain, le populaire, le complice jovial qui savait galvaniser les foules. Ensemble, ils formaient un binôme parfait, cimenté par la réussite et la complicité, mais derrière les sourires et les accolades se cachait un lien plus complexe, tissé d'admiration et de jalousie, de confiance et de crainte. Sarkozy grimpait, Balkany consolidait. L'un faisait les discours, l'autre faisait le travail de l'ombre. Et à mesure que l'un s'élevait, l'autre sentait le sol se dérober sous ses pieds. Leurs chemins, jadis parallèles, ont fini par diverger dans le silence. Ce qui les unissait, la loyauté politique, est devenu ce qui les séparait, la vérité du pouvoir. Balkany avait pour Sarkozy une affection sincère, presque fraternelle. Il voyait en lui le fils spirituel d'une droite qu'il avait servi toute sa vie. Mais lorsque les ennuis judiciaires ont commencé, cette amitié s'est muée en ombre. Sarkozy, absorbé par sa propre survie, s'est éloigné. Balkany, lui, a encaissé seul. Derrière les murs gris de la prison de la Santé, il a compris que la loyauté n'existe que tant qu'elle sert. Ce désenchantement, il ne le dit pas frontalement. Il le laisse transparaître dans ses silences, dans ses demi-sourires. On apprend à se taire pour ne pas souffrir davantage. Cette phrase, prononcée à voix basse, résume l'après. L'après de l'amitié, l'après du pouvoir, l'après des illusions. Balkany n'a jamais cessé d'aimer Sarkozy, mais il a cessé de croire en l'invincibilité du duo qu'il formait. Aujourd'hui, il ne cherche plus à protéger l'ancien président, mais à le prévenir. Comme un frère aîné qui a vu le pire et sait ce qui attend celui qui tombe, leur amitié a été bâtie sur la lumière, mais elle s'est consumée dans la pénombre. Et dans cette fin sans éclat, il reste pourtant quelque chose d'indestructible, le souvenir.
Ce lien invisible entre deux hommes qui ont goûté au sommet avant de connaître la honte, ce fil fragile entre la gloire et l'exil. Dans ces mots, Balkany ne dit jamais « je lui en veux », il dit « je le comprends ». C'est la phrase des vieux soldats, ceux qui ont tout perdu mais refusent de trahir leurs souvenirs. La chute. Le mot revient souvent dans la bouche de Patrick Balkany comme une note grave dans une mélodie qu'il connaît par cœur. De la mairie flamboyante de Levallois-Perret au mur gris de la prison de la Santé, son parcours est devenu la parabole moderne de la démesure et du retour brutal à la réalité. Il parle de son incarcération sans détour, sans pathos, mais avec cette lucidité crue des hommes qui ont traversé l'humiliation publique. Ce qu'il raconte, ce n'est pas seulement la perte du pouvoir, c'est la perte du regard des autres. Les premiers jours derrière les barreaux, dit-il, furent les plus durs. Le bruit métallique des clés, l'odeur froide du béton, la lumière crue des néons qui ne s'éteignent jamais. L'enfermement n'est pas seulement physique, il se glisse dans la tête, il ronge les certitudes. On croit connaître la solitude, mais on la découvre vraiment là-bas, confie-t-il. Il se souvient de ces nuits interminables où le silence pesait plus que les grilles. De ces matins où chaque minute ressemblait à une éternité. L'homme de pouvoir apprenait à redevenir un homme tout court. Et c'est ce savoir-là, cette connaissance du vide, qu'il offre aujourd'hui à Nicolas Sarkozy. Pas comme un reproche, mais comme une initiation. Il faut apprendre à encaisser, à se reconstruire, à garder la tête droite. Dans sa voix, on devine une étrange bienveillance, celle d'un condamné qui prévient un autre du précipice à venir. Il ne parle plus de politique, mais de survie intérieure. Derrière la dureté apparente, on perçoit la fraternité des vaincus, cette complicité muette entre ceux qui ont vu s'écrouler leur monde. Pourtant, Balkany ne se pose pas en martyr. Il évoque sa détention comme une épreuve purificatrice, une lente désintoxication du pouvoir. Quand on a tout perdu, il ne reste que soi. Cette phrase, lancée comme une maxime, résonne comme un aveu de sagesse tardive. L'homme qui jadis plaisantait devant les caméras s'exprime désormais comme un vieux philosophe revenu de tout. Sa chute, il la raconte avec la dignité tranquille de celui qui ne cherche plus à séduire. Mais derrière cette paix apparente, on sent la douleur encore vive. Il ne s'agit pas de pardon, mais d'acceptation. Patrick Balkany sait qu'il restera pour beaucoup un symbole de la dérive, mais il veut croire qu'il peut encore être entendu. Et s'il parle aujourd'hui de Sarkozy, c'est peu être parce qu'en lui, il revoit le reflet de ce qu'il fut. Un homme grisé par la vitesse, aveuglé par la réussite, et condamné tôt ou tard à affronter le silence des murs. À mesure que l'entretien avance, le ton de Patrick Balkany change. Ce n'est plus seulement l'ami qui parle, mais le témoin d'une époque, le survivant d'un système. Derrière ces phrases apaisées, on devine un constat amer, celui d'un monde politique rongé par ses propres excès. En évoquant Nicolas Sarkozy, il ne se limite pas à l'homme, mais à ce qu'il représente une génération de dirigeants persuadés d'être intouchables, jusqu'à ce que la justice, le temps et la fatigue viennent leur rappeler qu'ils ne sont que des hommes. Le pouvoir, dit-il, c'est une drogue. On croit qu'on le contrôle, mais c'est lui qui finit par vous posséder. Cette phrase tombe comme un verdict. Balkany sait de quoi il parle. Il en a goûté tous les arômes, de la séduction à la brûlure. Il se souvient de ces années où tout semblait possible, où chaque dîner, chaque poignée de main avait le parfum d'un marché secret. L'adrénaline, l'argent, les alliances, les promesses, la machine politique française tournait à plein régime, et lui en faisait partie, sans réserve ni remords. Mais maintenant, il décrit ce monde avec distance, presque avec tendresse. Il ne crache pas sur son passé, il le dissèque. On voulait changer la France, on a fini par se changer soi-même. Dans cette confession, il y a toute la tragédie d'une génération. Ces hommes, qui croyaient incarner la République, ont fini par devenir ses caricatures. Leurs querelles internes, leurs trahisons, leurs arrangements obscurs ont peu à peu effacé leurs convictions. Balkany le reconnaît, il a participé à ce théâtre et il en paie encore le prix. En parlant de Sarkozy, il parle aussi de lui, de cette illusion partagée de toute puissance. Leur destin, comme deux lignes parallèles, se croisent encore dans le miroir de la désillusion. Ce qu'on appelle la loyauté, c'est souvent la peur de perdre sa place, glisse-t-il, mi-sérieux, mi-fataliste. Derrière ce constat, il y a la fatigue d'un homme qui a tout vu, les visages qui sourient devant les caméras, puis se détournent dès que la tempête arrive. Et pourtant, au cœur de cette critique,
il reste une forme d'amour, un amour blessé pour la politique, pour ce qu'elle aurait pu être. Balkany ne rejette pas son passé, il le regarde comme on regarde une vieille photo jaunie, à la fois fier et honteux. En livrant ses vérités, il se libère non pas du jugement des autres, mais du poids de la dissimulation. Ce qu'il dit en creux, c'est que la chute n'est pas la fin. C'est le moment où l'on voit enfin les choses comme elles sont. Parler de Patrick Balkany sans évoquer Isabelle serait une trahison. Depuis plus de 40 ans, elle est son écho, sa force, sa part indomptable. Ensemble, ils ont formé un couple à part dans la vie politique française, indissociable, flamboyant, parfois détesté, toujours fascinant. Leurs destins se sont entrelacés jusqu'à devenir une seule histoire, celle d'une ascension fulgurante et d'une chute partagée. Quand Balkany évoque Isabelle, sa voix change, moins dure, plus lente. Il y a dans ces mots la gratitude d'un homme qui sait ce qu'il lui doit. Elle fut sa conseillère, sa stratège, son rempart. Dans les années 1980, ils ont bâti Levallois comme on bâtit un royaume. Ils régnaient sur la ville avec un mélange d'autorité et de charme, s'affichant partout, inséparables, presque mythiques. Les habitants les voyaient comme un couple de cinéma un peu excessif, un peu théâtral, mais irrésistible. Pourtant, derrière cette lumière, la tension ne manquait pas. Leur amour était aussi fort que leur colère. 2 volcans dans une même maison. Mais cette passion, nourrie par la conquête, leur a donné la force d'affronter tout. Les campagnes, les juges, les unes des journaux. Quand la prison est venue, Isabelle n'a pas fui. Elle a pris sa place à la mairie, a défendu son mari avec une énergie farouche. À travers elle, la loyauté a pris un visage, celui d'une femme qui préfère se briser plutôt que de renier. Sans elle, je ne serais plus là, murmure-t-il. Une phrase simple, mais qui en dit long. Dans la solitude des murs, ce sont les lettres d'Isabelle, ses visites, ses regards, derrière la vitre du parloir, qui ont tenu son âme debout. Il se souvient de ces 3 quarts d'heure volés à la grisaille, où chaque mot comptait plus que 1000 discours. Cette tendresse-là, pudique et brûlante, devient chez lui une prière. Aujourd'hui encore, dans leur maison de Giverny, loin du tumulte médiatique, ils vivent ensemble comme 2 naufragés d'un même navire. Les scandales, les condamnations, les années, les ont érodés, mais pas séparés. Leur amour, érodé par les tempêtes, a pris la couleur du granit, rude mais inaltérable. Et c'est peu être là, dans cette fidélité absolue, que réside la part la plus humaine de Patrick Balkany. Car, derrière l'homme politique, il reste un mari, un compagnon de route, un être blessé qui continue d'aimer avec la même démesure qu'il a vécue. Derrière le tumulte, derrière les rires sonores et les manchettes scandaleuses, demeure un homme. Patrick Balkany n'est pas seulement une figure politique, il est le produit d'une histoire, d'une enfance où la douleur et la fierté s'entremêlaient. Né d'un père juif hongrois, rescapé des persécutions nazies et d'une mère protestante française, il a grandi dans un foyer où le mot dignité signifiait plus que la réussite. C'est de là qu'est née cette force, mais aussi cette colère qui ne l'a jamais quitté. L'homme public excessif flamboyant n'était peu être qu'un bouclier contre la fragilité de l'enfant d'hier. Aujourd'hui, à 77 ans, son visage porte les marques du temps, mais son regard conserve une étincelle singulière, celle de ceux qui ont survécu à eux-mêmes. Quand il parle, on sent qu'il ne cherche plus à convaincre. Il constate, il se confie « J'ai tout eu, j'ai tout perdu, et j'ai encore la chance d'aimer ». Cette phrase, simple et nue, résume une existence entière. Dans ces mots, on entend la fatigue, mais aussi la paix de celui qui a cessé de mentir, y compris à lui-même. Il sait qu'une grande partie de la France ne lui pardonnera jamais, il n'en fait plus une blessure, mais une vérité. Il regarde les caméras, sans amertume, sans défi, comme pour dire « Oui, j'ai chuté, mais j'ai vécu ». Et est-ce cela son ultime leçon? Accepter d'être humain dans un monde qui exige des héros ou des coupables. Ces derniers entretiens ressemblent à des confessions, mais sans remords artificiels. Il parle de Levallois avec tendresse, d'Isabelle avec gratitude, de Sarkozy avec une affection désenchantée. Rien n'est effacé, rien n'est enjolivé, sa voix tremble parfois, mais ne se dérobe jamais. Loin des ors de la République, il demeure ce qu'il a toujours été, un homme qui refuse d'abandonner, même face au silence.
Et quand il conclut, on entend l'écho d'une vérité universelle, le pouvoir passe, la gloire s'efface, mais la mémoire des cœurs, elle, persiste. Patrick Balkany, qu'on l'admire ou qu'on le condamne, reste cette figure contradictoire, à la fois lumière et ombre, arrogance et tendresse, symbole d'une époque révolue où l'homme comptait plus que son image,